Beti George ydw I, a dyma be dwi'n wisgo heddi. Be dwi'n wisgo ydy rhywbeth cyfforddus. Mae rhaid iddo fo fod yn gyfforddus. Mae gas gen i rhywbeth lle dwi'n gorfod ffidlan mwyn I gael yn iawn. Be sydd â fi heddi, o'n i'n meddwl mae'r camera'n dod, a o'n i'n meddwl mae well I fi wisgo rhywbeth sy'n fwy drwsiadus nag arfer, na'r jeans. Felly mae'r trowsus patrymog yma sy'n yn y ffasiwn, a dwi'n hoffi nhw, a maen nhw'n gyfforddus, a dyna beth sy'n bwysig. A wedyn mae gen i'r top yma, sy'n a ddipyn bach o sparkle, a dwi yn licio tyfa bach o sparkle, a mae fe'n gweud femme fatale. Nawr, dwn I pan brynes I hon, dwn I ddim wedi sylwi beth oedd ysgrifen, a dwi byth yn edrych ar ysgrifen. Dwi yn hoffi topiau lle mae yna rhywbeth gwahanol arnyn nhw yn edrych na rhyw dop blaen. Ond pan oes I gartre a hon, dyma rhywun yn gweud, o, femme fatale, o'n I wedi gweld I. Ond, dim ots, mae tyfa bach o sparkle yn dyfa. A wedyn dwi yn hoffi'r y siaced yma. Mae hi yn sidan, a mae'n sidan da iawn, a mae'n gyfforddus unwaith eto. A mae'n hir, sy'n hyfryd, dwi'n meddwl. A wedyn mae gen i'r jingle-arings, fel maen nhw'n dweud. Mae hon, rhywbeth rhad yw hon, rhad iawn yn dweud y gwir. Mae gen I bethau eitha drud. Wedi prynu llawer iawn o bethau o Wlad Groeg. Ond mae hon yn rhad, a wedyn dwi ddim yn gwisgo rhyw glustlysau yn aml iawn, ond fe ges i'n merswadio I brynu'r rhain gan y fenyw yn y siop. Maen nhw'n iawn. Mae'r rhain eto tyfu bach o sparkle. A wedyn y sgidiau, ond mae rhaid I fi cael sparkle yn y sgidiau hefyd. Fi credu mae pobl yn cofio y fi oherwydd yn sgidiau. Mae llawer iawn o bobl yn sôn am y sgidiau sparkle dwi wedi bod yn wisgo. Mae rhain, enghraifft, dwi wedi bod ar y teledu droion. Dwi wedi bod yn gwisgo rhain yn y Steddfod a ryw ddigwyddiadau fel ni. Dwi yn hoff o sgidiau cyfforddus. Dwi ddim yn hoffi sodlau uchel. Dwi erioed wedi gallu gwisgo sodlau uchel, achos mae gen I figyrnau sy'n troi yn hawdd, a felly allai ddim gwisgo sodlau uchel. A dwi'n eiddigeddus wrth y rhai sy'n yn gallu ar sodlau sy'n fel yna. Dwi'n gwybod ffordd maen nhw'n cerdded, ond allwn I ddim. A felly mae'r rhain yn siwtio i'r dim. Beti George ydw I, a dyma'r dillad cyfforddus dwi'n wisgo heddi.